Ni ukuri nibaza yuko mutera akamo abumva. Twebwe baratubwiye guteza gukora kuri ico gikorwa, mugabo gushika uno munsi itegeko ntirirasohoka, mugo umengo rigeze mu nama nshingamateka. Ejo baraye batanguye ibikorwa, kumbure nibaza ko rizosohoka vuba, hanyuma tukaba dutangurira kuri ivyo gukora kuri ivyo bikorwa. Ariko naho itegeko ritosohoka, mugabo ubu nk'Abarundi turiko turaja muri kino kintu co kunywana nk'Abarundi. None abari mu bintu by'abandi ntibokwikubita agace bakavuga bati: "Vy'ukuri ujya n'Umurundi mwene wacu, ibi ndimwo si ivy'iwanje, reka nsubize gushaka kw'iwanje," tutiriwe turaja mu bintu vy'imanza hirya no hino? Turashobora guhaguruka tugasubizanya. Hariho abantu bazi yuko ivyo barimo atari ivy'iwabo, mugabo tubanze kurindira mpaka ngo haze bariya bagire gute, bariya bagire gute, kandi hari ibintu dushobora gukora twebwe nyene. Ibyo twashobora gukora nk'Abarundi, nk'abavukana, nk'abenegihugu, twese twategerezwa kubikora tutarinze ko barinda kuja hagati yacu. Kumbure n'abazoza kuja hagati y'abandi bakaza kubananiranywe, mugabo ashobora gusubizanya bagasubizanya. Ku bijanye n'ico gusaba ikigongwe kwa leta, ivyo ni inzego z'igihugu, biri mu byo twashikirije, ma recommandations twatanze. Kumbure igihe kigeze bizokorwa. Nibaza yuko tworindira gato. Rero dufate ibindi bibazo.